Oh, no. Yan, ano, ganon. Pag may, ano, pag may... Oh, May guhit ang ulo mo. Ano ba yan? Yun na. O sige. O sige. Basta pag matalo, gano'n lang. Paglipag lang, kasi wala akong ginagawa eh. Huwag ko na cellphone eh. Ang bilisan mo Oh, na. bato, pick! Ah! Man, hindi, ganun yung kayusin mo! Saan mo na? Bato, pick! Oh. Yun. Malakas yun ah, nandaan lang! Ay, Hindi, malakas yun. Tama lang yun. kunti lang sa'yo, gano'n lang oh. Tama lang yun. Para ka Dami namang kang ano eh. bato, pick! Oh, matabla. Tinitingnan mo! Tama na kasi. O sige, bato, pick! Oh. Ay, yun na naman tayo. Mm. Dalawa na! Oh, sige. Bato, pick! Ah! Dito ba tayo? May makina ba? Ayusin mo! Oh, sige. Bato, pick! Ay, yun ba yan? Ang daan lang! Ano? Ba yan? Tandaan naman yun eh. Pag ako malaka, may hinalang ako sa kaulakas sa'yo. Oh. Tandaan nyo na. Sige! Bato, pick! Oh. Ganun lang, oh. Oh, isa pa. Alright. Bato, pick! Ah, bato, pick! Ayusin mo kasi. Madaya talaga pakbo. One, pick! Oh. Oh. Yoko. Hilaan mo lang! Anong mahina? Mahina naman to ah. Oh. Madaya lang mahina, pag oh. Isa pa. pag ako kontrol ko lang eh. Control. Bato, pick! Oh. Yun naman tayo eh. Sabi ko sa'yo, inaan mo lang eh. Mahina na yun eh. Mahina naman yun. Pag umapayo sa'yo, sabi ko sa'yo, lagyan mo ng ulo isa mo. pa. Umanda sa akin ha. Bato, pick. Bato, pick. Wala pa kay. Ayusin mo kasi. Ay, pick. Bato, pick. Ay, di, tabi, medyo ko. One, two. Saan mo eh? Oh, isa pa. Isa pa. Bato, pick. Bayan ako naman la. Nga mo lang, bakbo. Ano? Parang naman ko, pag maalam naman to to eh, eh. parang, sabi Isa ko pa. na, libang-libang lang eh. Mahina naman yun. Parang ubus mo talaga pirsa mo sa akin eh. Isa pa. Bato, pick. Oh. Bayan lagi na lang.